Hello guys, ka viewers ho, ka subscriber ho, hung lut uvo YouTube ma. Tun lha a jong hin thu na sei kit nute. Jing mei thui hung lhun ding toh kilhon in, keiho Karbi Anglong thusim toh hung boi hung kipat dan ho thu vang tun lha le. Tun lha a hi hin sei kit ding u ahi e, hung lut loi loi. Jan hi jong live kahin bol thei tapon, tuna kahin bol kit e. Tuni chu keiho lang nilhah a go ju in tin dap den den ning ja pon kakisil. Gamsat lai tah hi bang ahi dap kasa. Nangho lang go ju am tuni subscriber ho? Ka viewers ho, ka subscriber ho, nangho lang go ju am? Ka thudoh ho sin donbut uvo, comment jong hin pe sau sau uvin. Nao Kim Singson, leitol a na um khat ham va sei henge, leitol a ka um ji. Leitol a live kahin bol ji ahi. Insung lang mi tam ji val, sau ji val inte. Kan pat dite, keiho Karbi Anglong a hi hile. Mikir British se khang lai a chun phaicham lang hi eimi ho, sorry, sorry. Gamneite Mikir ho, Karbi ho ana pedoh in. Chuchun thinglhang lang khu eiho, eimite eina pedoh u ahi. Eimite eina pedoh uvin. Chun kahung cheng cheng uvin ahile. MDC jong kana nei kha uvin, MLA jong kana nei kha uvin, chujongle Manipur a dinga tua, Manipur a dinga Kuki Idol na vet kha dia, hi a na vet na ma chu. The first tribal MLA woman in Manipur from Pi Lhazinglingjaning Gangte, kiti nu chu na. Kei dinga kanu te ahin, ama chu Sitlhou ho ana hin Gangte ho toh kicheng ahitan. Ama jong chun MP hung tet kha in. Eimi kalhom behseh uvin langa hi vang akai jou pon. Chujongle tilai chun gal na um masanga chun eimi hi kana tam uvin, kana phachom uvin, non Karbi ho sesen jong eina bial uvin, jeh chu bial kham kei jeh chun hi chun MDC a hi Kapgin Batam ana hi in, MLA a chu Khaisong Guite, Kapgin Vaiphei, MDC a chun kana kai uvin. Ahinla Karbi Anglong ahung boi 2003 a hung boi jouva kona chun, 2003 a hung boi jouva kona chun, imacha, in khat in reply kilhsah vale tin ahoving kate. Live kabol e, YouTube ma hung lut in kati. Hiti chun ma ka ana um uvin. Tichun kana cheng khom uvin tichun atomla lama kin sei din tua hi na. Asao lama kin sei lou lai ding ahin. Singhason a kona Deopani chan khu keihon gamdel theina right kana nei uvin. Singhason lang chu apha mama in chang ho jong, thing ho jong apha in climate jong anom in. Eimi jong in jong atam thei in jeh chun eiho lah a artist Pu Jeff Akai, ama jong khun. Chulou Karbi Anglong te lah sa chu hiche lang khu ahung mu jeh a na. Hiche lang khu ahung mu jeh a. Chulou mani chul Pathen phattheibohna gam chulou Karbi Anglong te lah. kol hunga tua chu ka ga hi khat hi. Jimmy Entertainment, I love you, baby, dongma ka nei poi kidei ta te. Kate, kipah val jing e ta ahin sei chu. Nang jong khat, ipi le, ken muna nei hung ve in lang na lunglhai le bou chu a sei. Le cha chu, Karbi Anglong. Ka gam nei te nong ahin dei cha mama jing ta lang chu eimi chensah lou ding. Ama jong. Mo le le te pha ding hin ngai te ta ding. Hiti chun, ka hung kiboi thim go ta vin hi, hile. Hilai khang a chun, eimi ho chu mission nong khat le le Presbyterian a um vin nom asa asa hun Songbung Presbyterian, sorry, Ngalsong Presbyterian hama um vin. Kilungkhatna chu ama um, ana um hi in. Karbi ho gam nei te toh na kingai lou vin hilai khang a chun. Ani kingai uvin gam nei te toh hilai khang a chun. Chun phat hung che, hung che in ahile. Lang chu suhmo ding, nodoh ding hin ti phat uva chun Karbi thingnoi ho, UPDS ho. Amaho chu bazar lampi ho an chun atung, ai, atou ji uvin. Keiho chu ahile, Singhason lang eimi kho Thingcham, Gangjang, Zalenphai, Thingdol ahin, Kengba Samari, Tolbung, la Thangkhosei, la Sathempa te kho kho na ti chu ahin. Ti chun ka cheng uvin. Ahile, lampi a chu keiho kho Thingcham, Phaikholum mong hin sorry ja ka sei khel Solhang jong hin. Hijeh chun. Keiho kho bana Tisu, Tisu bana Barlo, Barlo bana chu Milik. Lai Longnit ti chu lang khat sai chu le Basamari jong keiho pa. Chu gam nei te kho ngen ngen na eimi dinga chun pansatna ahin, ti chun. Eihin suboi uvin ti chun. Keiho kho mi thum, mi li, ahin chavang kut na dinga thil chu ahung uvin kei chu cha chu neocha bou kilai Diphu a ka um lai ahin Thadou venga. Ahung uvin ahile amaho chu. Ache lang uva chun thum chu masa ahin chaina pen a chu Papao Ngul ahin amaho chu Pasei lam ahin tinga ahile Patongsat ahin pakhat chu ka pa Haokai ka nulen jipa na. Amaho thum che masa u hin amaho chu Karbi hon ana kai mang uva. Ana tha u hitan. Khat la a, khat chun dil ki-o ji in, chu chu anunga che pan aga um in ama chu. In alhung in, cha kona chu kahung kiboi pan tauvin ahi, chuchun, numei ho jong, eimi numei ho jong. A ang ho po, a at pe uvin, chuchun asuse uvin atha u jong aum in, chuteng le. Kei Thingcham a kona ana potdoh Moldam Diphu a ka um pet na chun ana cheng in ni um in amaho jong chu, Moldam chu amaho hat lah hin Diphu amaho capital ahin lang chu amaho hat na dehset ahin, langa chun kaloi, he, kei dinga kaloi kivop vang kasang a le Kamboi, kaloipa Kamboi, u Hoinu Vanneihoi. Amaho toh chun khosung mi ho khat. Amaho chun ina ahoi khom uvin chuchun ahinga chun, he Nguljang jong ahin, ahinga jong chun chuchun ahal, tousah uvin ahal li uvin. He Nguljang chu itile le hung sochat na tam, amaho lah a khat hung sochat in. Chuchun kana kiboi uvin. Chuchun, lang chu Singhason lang gam it pen tah a chu kahin chan tauvin ahi e. Hila chu jouva kona chun eimi jong Manipur, Nagaland, Assam a kahung jam cheh leu tu ahin MDC ding chang kakai thei tapouvin. Service jong hi ahah mama jeng tan ahi, ahinla chomkhat laiya chu ASDC in ahat in chulaiya chun, Diphu a Thadou veng hon ASDC nasat jeh uvin chun ama chun service namu uvin, council service ho. Tua hi service, agam a hi council service ho mu vang eimi um behseh lou, amu leu. State na ham center a ham chu amu leu hi jengin ahah mong mong keiho dinga hi political langa jong chance um mong mong pon. Chance um mong mong lou jing e ta thinglei hatna hi. Ka kihin so mai mai jing u, Haogin, Tomi Boboi na hoi cheh cheh, ka kipah e, nangin hoi nei sah cheh cheh jeh in Tomi. Chun, hile, ka hung che che uvin ta hi. BLCC member po hi ahat tah in, hat pen a ka um thei tauvin ahi. Keiho hat dinmun hahsat da ta hi. Gamdang ho a chu hile, Nagaland, Manipur. Chulang ho a chu hile, Phaicham City town ho a cheng ho bou chu aching athem bol thei service Delhi, Shillong a um, USA dunga um, um uva. Keiho Karbi Anglong a hi amaho chu muna lekha sim jing u Shillong, Delhi, USA langa um ho hi thinglhang mi ho bou kahi kit in. Lasa lang ho jong hi thinglhang mi ho bou kahi u ti kit thei gasei ding a thingnü te ho na. Thinglhang mi ho ngen tabang bou mi gahet ho khat khat um ho jong hi. Ti chu hi jing ahi, keiho gam kipoh hi chom beh ahin. Mu a jing meilha eiho Manipur a. Boi hung kipat ni tutua keiho langa boina umdan ho jong chu kaga sei ahi. Karbi Anglong thusim mong mong chu kasei ding tile tamin kasei mong jong hi deh pon. Hitia chun kajih thon ho avang khun Karbi Anglong thusim mong mong kajih in hinla. Ka phat hung che che in tin u teng le. Edit ho kahung thep lang teng ahile. Hoitah a editing hin bol leng tin kahin sei tho le Karbi Anglong thusim hi nanga aha tauvin. Ni mu so te, mu to sopi jing la le continue kit to. Aso deh poi e. Kahao na chu imu so ni sam kahao nom ja kahao. Len heva assistant khumang la a. Um poi ma Nagaland ma ho he. Ipi la sopi ho tun ha live bol chan nga tau ta o. Tuin Facebook langa lut kit ta leu hen pha he. Facebook langa hung lut kit tavo. Na o, kija tapoi, iti kija lou a ham. Nga tau te tuin hile.